Azul fell-awen, ɛeslama-nwen. Aql-i ass-agi s uḥissef d ameqqran, agi d-ɛeddaɣ ɣer lǧiha-agi. Ad d-filmiɣ tacmat. Ababiḍ, ababiḍ-agi n bub. Parce que wagi, tɛedda kan i ubabiḍ. Ulac, ur ufiɣ ara un terme nniḍen. Tagi, c'est le déni de soi. C'est la haine de soi. Tagi d yiwen ma yekreh iman-is au point, il s'autodétruit. Parce que détruire la nature deg wayen nettɛici, la nature i ɣ-d-yettaken lqewt i ntett, lerẓaq, i ɣ-d-yettaken une vue magnifique. La détruire, c'est détruire soi-même. Tagi, ça va au-delà de l'ignorance. Acu-t uxeṣṣar-agi, acu-tt tecmat-agi, acu-tt tecmat-agi, necmet iman-nneɣ akkagi? Muqlet tura, yeɛni, ma yelha wayagi ata. Muqlet, ad ḍewreɣ la caméra. Wagi, c'est un échantillon, parce que akkagi, segmi ara d-taseḍ si Tizi Wezzu, ḥalama le dernier village di la Kabylie, akka irkelli. Terqem akk ddunit akka, terqem. Mačči dɣa d lɛib dɣa tagi? Mačči d lɛib dɣa tacmat tameqqrant tagi? Ulac amkan iselkan. Acu-t uxeṣṣar-agi tura? D l'ignorance tagi, neɣ d tidderwect, neɣ la haine de soi? Amek ara s-nsemmi i ubaxix-agi? Amek ara s-nsemmi i tecmat-agi? Ula d les termes kfan. Dayen. Iqerḥ-iyi wul-iw. Ayen d-ɛeddaɣ akka, ayen d-nɛedda akkagi, yernu yerra-d Rebbi, ccɣel les gens ils sont hypnotisés. Ur sfaqen ara, neɣ ur ttwalan ara, neɣ dreɣlen, neɣ ɛemden, neɣ yeɛǧeb-iten lḥal. Anwa lɛebd normal, yeɛni, amek i qqaren, qui a un esprit lucide, ay qeblen annect-agi? Anwa lɛebd sain d'esprit, sain d'esprit, yesɛan ciṭṭeḥ n nnif, ciṭṭeḥ n nnif, mačči aṭas, ay qeblen ṛṛay am wagi? Ur t-iqebbel ara leɛqel. Walit ayetma, akka yakk, alma d dakin irkelli, yakk akka, yakk. Aql-aɣ dagi à 12 kilomètres di Tizi Wezzu. Aql-aɣ à 8 kilomètres de Bni Dwala, 6 kilomètres taddart ufella. Akka, akka yakk, akka yakk. C'est pas parce que j'ai cité dagi, yeɛni d wigi kan, partout. Je dis pas belli d wigi i yessenɣalen, win i d-iɛeddan ad yessenɣel. Tagi, la responsabilité, elle est partagée. Alors dagi nekkini, ur d-sawleɣ ara, ur d-ruḥeɣ ara ad filmiɣ dagi bac, juste pour filmer. Je fais un appel. Aya cic, akken i s-yeqqar Meɛṭub Lwennas, ahaw kan yiwwas. Je fais un appel à tous les Kabyles. Ad nemsefket ttɛid via les réseaux sociaux. Ad nefk une journée, s'il faut deux, s'il faut trois journées, si vous voulez, les week-ends. Ad nexdem un volontariat, ad d-ffɣen akk Leqbayel anda ma llan, meẓẓi meqqer, d argaz d tameṭṭut. Ad nexdem le volontariat, ad nettoyer la Kabylie si lewsex-agi, si tecmat-agi.